Karbi Anglong angkang preknam havar along pen koila kanghu mate hogwai kanghu pini archita ington ponpelang. Nelitum Karbi Longri Abirta pen Disamatu havar ahut kahumridam ahut koila kiphur mate kiphur tang ha pangsomlun nelitum thekponlong. Laso isi abangke ilitum manghu meme khangjang. Disamatu labangke Diphu rongsopi apen ke chehelovik amta kali. Lasi jo pangthang alanglitum laso koila keroi atruck truck keroi ponlonglok labangke isi manghudun meme khangjang. Pini an sitame laso koila kanghu social media pen chenglok kaprek kaprek birta along ta pachethang ponlo. Boyfriend sitame KCC atum pini an sitame laso aputhak kekhangdun thekthedet lang abangke isi manghudun meme khangjang minong. Disamatu Sarmen Hanse arong along kedukdet atum aphan kejinso pen ajok sorkar atum pen hachuki ron ponlo. Boyfriend sitame contractor atum isi hini tangka ali kecho-enji aphan bor-i ponsi laso havar hemso kekim pipon asai ke-oi ita i isivet si arlo kepalu pon lapen hinivet si athak pachon pot laso ateng pulo tangte tomon kevangji sita chingrai penji angring dotanglo. Disama havar la Sarmen Hanse arong along non la kiron ahem alanglitum kimpon bon, laso ni kimpon bon ahem nelitum thekpon longlo, laso ita sitame chethomvet si alanglitum paden pon chot la pulo tangte lake abangke tomon le kevang sitame alang kengkrep plinji anpinlo. Lasi non ladak alanglitum rong asar ahem la non alanglitum laso kiron ahem kekim pon bom laso aputhak le lapse arju pon sa laso ahem kekim pon ni ko-an kekim pon tangke? Na hapta hini bak dolo non aphi nangkim ke pin la. Le isi alam arjulang, non ita ta ladak chet ko-an si palu chol arlo kante ya? Chethomvet. Isi arju pon laso chethomvet pulo tangte labangke longle arlo si masi dokok laso ita abangke. Inghan angsong, longle angsong si van nangji ita lo, si bhai ta laso ita abangke longle pensi, longle masi athak do thurong lo. Labang nelitum aphrang pudunlo. Havar an ke kemangji po pulo, ta la-an ke avelo, la-an cholo pusi nelitum aphan nangthaklo. Lapen laso ita chet ko-an alanglitum kelongdun kente? 200 vet. 200. 200 ita achet pen ahem ta hum ta chisvet. Laso alanglitum kopilo ne putang, laso ahem kekim aphan alanglitum aphan ta tangka hui nangchohang son do ma? Ave, lason abang ke nanghanghe. Ta nelitum abang pulo, ahem pangtui chet nangji pusi neli pudunlo. Lake nelitum ke la-an vetlo pusi nangthaklo. Anke nelitum ke laso pen pulote, longle pen ta ako hut helo, la-an chotlo. Anke ladak si ako la rod abang uthai tunpo. Ante lake mo tomon kevang ahut ke kosonlo. Lake ngrai phinpo. Lake tomon pondetpo. Jo laso alam si neli pudunlo. La-an vetlo nelitum ke. Pukoklo. Isi langdam pulo tangte lake non man ke Monit osomar sitame jongsi pine longhong le chekoi sita lake chingrai plunji ateng lo. Athe alongle langdam putangte longle arlo ke ita isivet ipalut lapen athak nangpachon isivet pulongte longle si athak dothrong lo. Laso laso aputhak nangli pilo pu kangtung kente. Neli pu kangtung de la laso ita abang ke athak vang nangji. Labang pulongte ako netum la ita paklang pulongte longle hut thusi la ita theklongpo. Isi alam arjulang. Te laso longle arlo ita plang ko-an palut kente. Laso longle arlo palut ke plang, iplang vetlo, non pen plang thom vetlo, la plang thom pensi lasi padorlo. Isi langdam me, ita iplang si longle arlo kepalut la plang ni hong pachonlo. Laso ahem ko-ansi kethirji ilitum langdam sinang. Jongsi longle arlo kepalut jongsi ita iplang vet lapen plang ni athak pachonlo. La athak ni plang ni pachondet aphi sitame laso longle abang athak si dotkoklo. Si langdam me labang ke. Non abhiti level sitame abhiti level ta ledamdedetlo. Lasi isi non ilitum arju thulang. Ante laso alanglitum ne kopilo ne pachini tekang lake. Patang da prai pulo ma mate koson lo alangli pu kangte. Alanglitum ke hapta pen patang dei pu ajat si ningje. Ta non pulo ita vangvedetlo. Lasi laso aputhak nangli pilo pachinidun nangtung kente. Laso aputhak ke neli ke lason ahem kekim pulongte nelitum aphan ke nangpidai nge. Isi alam arjulang, ante lason hemso laso rong along don ko-an along tang ke non la kekim pon ahemso ke. Non laso ahemso kekim dak netum rong don pho vet kelongdun. Lapen don pho vet ahem ta lason saide lo kekim. Lason saide lo. Lason saide lo. Lapen non ili pachini kangtung lason helo ladak laso havar along hem kekim pon ilitum thek pon longlo. Laso havar along ita kepalut longle arlo kepalut si echet vet kepalut. Lapen angtan pachon, chetni pachonlo. Lasi chetni pachondet aphi sita bhiti abang si ako angsong dotkoklo. Lasi sining do alam lo jongsi la ita jongsi la-an vet putangte la ni ko-ansi alanglitum laso kethir dopo. Tomon le vang sitame lake jabrai ateng. Lasi majok le laso aputhak klem puvoiphit sitame Karbi Hejan pu chinghon ra un-an pen alanglitum pathir.